Ko te hiahia o te rāngai hauora Māori, te ao pāpāho Māori me ngā mātanga reo, he whakarahi ake i te reo i te ao hauora. Kai te whakahaere wānanga a Hāpai Te Hauora, tētahi ratona hauora Māori tūmatawhānui, ki Rotorua, hai hāpai ake i tēnei take me tā rātou whakapono ko te hauora o ngā hapori ka whai hua nui. Kai a Herewini Waikato nā whakamārama. Ko te reo Māori te karanga o te rā. Ko te whakaiminga ki raro i te maru kotahi, kia hui i te reo Māori i roto i te hauora tūmatanui. Some of the realities. Nā Hāpai Te Hauora Te Reo Pōwhiri ki ngā kaiwhakapāho reo Māori, ki ngā mātanga reo Māori me ngā ratonga hauora Māori ki te matapaki i te wāhi mō te reo i te rāngai hauora. I roto i nā tau ka huri ake ki muri, kāre anō kia āta whakaritea mai tētahi rautaki e ngātahi atu ai te paunga waihoe o te reo Māori i roto i nā tari hauora. Ka mutu hei tauira, i roto i te mate kōwhiori i nā marama e ono, e hia kē nei nā kupu mō te mate kōwhiori i te tīmatanga rā anō. Ahakoa te hauora, ahakoa te mātaurana, ahakoa te kāinga ora, wērā momo āhuatana katoa, ko te rauora o te reo ki roto o ērā āhuatana katoa. Ana, koirā te whakaaro nui i whakaarohia e mātou, ko Hāpai te Hauora. Hei tā Michael Naida, heamana o te Mana Hauora, he uaua te mārama a ētahi tūroro Māori ki ngā rerenga kōrero hauora reo Pākehā, ā, ka māmā ake i te reo Māori. He maramatanga kei roto i te reo Māori, ā, pēnei, pēnei te tauira nei, ā, ko te schizophrenia, Ā, ko te pōrangirangi. Ā, ko te pōrangirangi, ā, mai te whenua ki te rangi e tū ake rā, koirā te rongoa, ā, mai a Io Matua e tū ake rā. Ko te schizophrenia, ā, mai te UK. Koirā te mauri kei roto i te reo mō ngā hāpori katoa, mō ngā hauora katoa. Kua tae te wā ki te whakarahi ake i te puna reo Māori, ki te āta titiro ki ngā kaupapa pēnei i te hauora tūmatanui, e ora tonu ai te reo Māori o roto mai i ngā tari hauora, kai tērā whaitua, kai tērā hāpori, kai tērā maunga, kai tērā awa. Heroini Waikato, Te Ao Mārama.